Bokajan arong supiangkang rongkang thiralong kidu Karbi Club Sertalin kan phokep nang choksi Sertalin asengkan non kiwang ji wusik ni phai inkora ke thompen inkora plian ninia pharman katalon ponje phan dodi sang sepen chesik chedang pon bomlo kidam tang wusik ni phai kre hiniar ni Sertalin asengkan katalon misen pen kipachun ponje phan isi intang kring tirikama seng ponlo Bangso hu chedon sarpen Karbinglong Thomas Council EM Surjorong Pharaphan Mai Phulapen Chisong Biaphan Chundangar pu Pekponlo Lapen anun kapre tuma phanta kapre pu Pekponlo Long nam kachi thangklong Bokajan Karbi Club lake kidam tang Pharu Krisir Kebra Troksike Bapli mate 1974 aningkan Wusik Niphai Inkora Kithom Bapuram Bepen Japonsi Ramchandra Inti Amar Singh Inti Muniram Inti Jana Singh Phangchua tum pen Chilangsi Bokajan Karbi Club amahang pathek ponsi non anabangke Sertalin kan phokep nang chok pontanglo la sihala soarni mission me atpen kipachun ponthek pa media phanpura non malom ajonelo dode sang sepensi sikdang pon bomlo la sihula sohut rongberong thak dipok terai kithe kiding jp jirpo do anta nang chitong gun pen alira lon na pen rd nang ki pidunja phantiri kama hin benta chuningri padopon Bokajan Karbi Club founder Maipu Ramchandra Inti Chunbang Amar Singh Inti atum henlo non ki do boma Maipu ke Ken Singh Inti Chunbang Sarlong Kiri Inti atum henlo lapen non ke klembom working president lake Karbi lamen amayalong bidisar barim inti si langpon bomlo Bokajan penanantirang Karbinglong noy